Kitabu cha Ayubu mbuyango nwafungahe. Ayubu anamba mateso gekega na mwisho. Ayubu akiendelea kunena akiamba, ujeri wenye mdamu ana kazi komu haa duniani. Na siku zanereza mtu wa kibarua. Hara mtu mwata manijo masaa gafike. Hara kibarua atari zajo kurifo kwa kazie. Baini za pangiro miezi ya kihuhu na huzuni kila siku. Nihambala lao nikuaza nikamba. Kucharini nikauka ela usiku ni mure na ninagalagala hata mazacha. Mwiri wangu utelema bulu na nongo. Kingo yangu ni kuumba maihu ikapashuka na kuboza ofira. Siku zangu zinenda malo kukira kiera cha kufumira na zinagoma siho kuluhiro. Kumbukira ukala maisha gangu ni muhu yetu mtu mimi sindaona mazo kahere. Yani onayo vivi kandano na kahere undani mala ela sindaka laho. Reviria uingure rendajo hatari kangamika. Disho endajo iye taramukaya kuzimu kandao ya kahere. Kandao ya kahere kwako nyumbani na hare hokala naishi kanda umanya kahere. Kwa vile sindanya mala ndane na kaza kusirima kwa roho yangu ndane na usungu wa moyo wangu vize mino ni bahari hedi nyama bomaka la vilindini hata yitiari inzi zulu zangu ni ambaho kitenda changu kindani huriza dazi zangu zindani hunguzira malalamiko gangu uwe unanagosha na ndoso na kuni hondosa na maono hata nana bakushongolo na kufa kuliko kukala migungundu mihuhu inagamina maisha gangu chanzi kuishi kare na kare nirichani imana siku zangu kazi na mana vite mdamuni kitu chani hata umujali na kumwangiza akili ni jomu uona mpima kila mazacha na kumjeza kila wakati vize undaendera kunilola hatarini bila kuniricha hata vichache kwamba nimize mahe ikikalanza enda dhambi za kwendra noni ngemrinzi wa anadamu mbona zanihenda utoa kwako wa kulenga mbona nizakala mzigo kwako kono kunisamehe kosa rangu na kuusa uyi wangu maana sikapindi ndalala mitangani ndani mala ela sindaka lako.